Sister. Aire twakuoneka tukutanza tuzikuteka bobo. Na zikuteke. Wezi. Bwanja kudikira ndani pana. Milo fusa libanga business ya. Business. Amapanga business okugulisa cha. Basi libanga business okugulisa madogo wangu. Pepa. Te ukutantauza kuti ali ndi munthu amene abwera panopa kuza kutenga. Ali kudikira anthu ngati amenewo abwera zati kusili basi zoti kagulisani madogo. Ndi amachacha zingati pa usiku? Usiku wonse kapena short time. Maybe or short time ndikuziwa ine sana pangepo tamapanga short time. Kodi short time amatantauza cha? Short time ngati basi njira yachiduwe yongo yankhulana pa business yathu. Ndekuti amatenga ungolankhula na basi ndi short time apanga. Ndaripire kulingana kufusana basi za business kuli business mara ndama zingati kuli ndiyo kuti ligula zonse kapena zona kuli siligula zonse leni ngati mene timanena short time kulingana kungugula zongotava basi ukarangati kuti ikaonjeka ndi amachipa zimangolengera basi mene zilili suru menewo ndelera panga zambiri tu mena kuonekera inuyo akongora tukambiri tachena tukambiri Karimaruzi January. Okay. Sister Pepani to zina ndani. Ine zina rundalis. Alis anga pepata nsikuti nenda bwerera business koma ndaona kuti ndimupempeko sister wanga ndiri ndikavuto kenakake ndikumadusa papande kwandidera ndimafuna ndingopeza kwa transport ndipitireko kunyumba sindingaende kwata amapana kwambiri amapangana mupongwe ndi amafuna kuti maybe angonditandisa koroka 500 kwacha sangatandize ndiwe drama pepa ndimangofuna uruka 500 pepa upempa pepa Wamaso niyo basendama mkulu ngaliwe nkaku basendama zona wama uli serious ne basi usiku se kujezerera iwe kumakusagira ndalama uli serious se wote twende kukoyesani sister ndingopempa atu ine ndama ndili naye kumana siningakubasa nkana kubasa kumana amba kundifusa mafuso mujagalerayo siningakubangire business usiku sewe siningakubasa pepa atu sister ndikururukira amangofuna kukandira kakang'one ka 500 kwacha pepa ndrama ndikuti siningakubasa ningakhala usiku wose usakira iweyo kapeza njira ina nawe soko kapezele ndalama nena zisakira ndekha njira uli ndizipezela ndalama. Okay. Pepa ndikururukire. Okay, jabu mwende mwini. Ziko ndatokoza. Mwende mwini. All right. Yeah. Hello sister. Bobo. Zikuteka? Yeah, Bobo. Okay. Zinanda. Ketu. Nazato kuoneka tu owarat. Akumwachana. Basi maspiriti. Spirit. Getu. De panopa kudikira muntu. Nangoima basi. Angoima. Akoima kupanga chani. Ngoima basi. Mimba kwa business yana. Business. Kutantauza kuti kudikira kuti food nyapu. Ngasimeni madia ngamira kuti muntu ndi okay pepa atugeto ndimafuna ndi ngora wanawo kamene akumwako kodi akuchosa manta kapenda bwana basi ungofuna basi maganizo tunataka komata akuoneka okongora ati weyo ndi akumwa amene kodi ndichani akuoneka kuti ni mazi wawache ndo mwondito ajama sasungulwa maganizo ati angara weko pang'ono angora wasana raweko tu pepa angora wako pang'ono ndatokoza ati ngeta kuoneka upasa tukabire andipasa ko kamene
akwawa ai kuyamba akwawa kambiritu akuyawa akwawa kambiritu gitu iwe akuocha mumutima mina akuawira akukaranga tamapika tu akoza kukupika mutima usewu oro tupi wako akoza kunyenyeka tu kukocha bazoroya sokumaizi nangati ngapange bwanyi nimetiri pano ndikuenda kumwandi kuti zibalalise kumaganizo get akufose eneyo naripena pake anari kupemba ndarame muzako andikaniza kwei andinyoza to kambiri koma iwe yako ndika muntu achikonde kwambiri pepa wandikururukire nari kufuna kwa ka 500 kwacha zandivuta pang'ono naneso kana karangati kuti ndiweyo bwezi naneso tango panga zoti ndigurise tupi ayaso makumbira zimene zisiza bwero ngere mavuta pantendere siti ngapanga zimene mavuta koka wangisa zimene kabuna mwina kuti pandina abandira ntinde bandira abangira mavuta kumana ndina ina yake umumu pande wajani ndipo pande sina saga sana sage paribe amene akupasa ai paribe ndile ga ndina okay ndio mwevo 500 serious andipasa hii okay get kifua jaya na andipasa ndarama hii basi wangiwe ndo ngutanize mimi ndio nimefanya nalo ndio kwa kupasa ndio wandibe ndo ngutanize nina kutanize sio ngire kanye ambo yako darise getu ngachikutengo ngoli nokunaje ambo yako darise getu iweyo ndiwe muntu abwino tokambiri kwa mabiketo akufuse chifukwa chana kupanga izizi umene akupezeka usiku apapa amagulisa tupiso nawe membasi mavuto ndi amachaja zingati usiku ngari usiku si usiku si mavana gari wantu basaka kapete kakafeta kakasi muna alibe kamba kama vuto kuti mandi bizije kuja mateko 25 or 20000 imene kamba kuti mama ngangopeza kena ngati kakana pikadekana ndiri mangu panga kuti bwari rapezi richipedzani pepa kuma get umaziwa kuti murunga makokonda azo zinazo panga ramakwanisa kundiye ndilo sosiko seu mpaka na mawandi kuja ndikuti murunga mandikonda ari ndi mwana iweyo kapena ari be mwana ndina wana ngawi awere ari kuti mwana wako amakana wanga makoro wako akukara kuti yeyo iye akukara kuncheo ananga usama kana yanga kuncheo so kuno kubaraka akupezeka eka nimakande kakuno ndi ngati akukara parenti aiso simakhaso parenti chimakhala maroso olipira daily amaripira mungati daily limene alipira 5000 so ngati sapeza business somebody umiliki chiri pari bizinji akaripimisa chintu kandi phone mini ngati naye kandi yovala boyfriend jibe malo kati matonga kamba kuti nangati kakhala kuti tikakana apa tikamiza mpaka nazima cheki pepa koma geto ineyo saribe orankura wambire koma ndamva uchisoni okay chimene anakupangisa kuti ayambe izizi ndicha pepa atundingofuna kungoziwe ndinamba mwene chifukwa pakhombo kwathu asarubando zoti makhala ujo kwa watu ndi babuluni kwani baulimo komana kuti mavuta naye kwa watu ndana ndangisa zimene mavuta yake amutondo wanja mene bona ndinjara kwatu simagona ndinjara imene inuyo amagona ndinjara mene akongorera getu kuziwa kuti orobanja akoza kulipeza ziwe simaziyo ifama ingati kana usina ndibezekere kwayi ndendibe kutsogora ndizapeza banja kabe nayi imene mangozweni ndeti moyo wena usankhe ine rumwe ngati kumasanga mbezi chekudi yesindisiku ndijimene jireso ngakhayi na makulanga samada je masoni ndikapanga ziti amadala nazo kwa maturi mwanangu ndakungapenya makuru anango chifika kungokukomereza basi so get undi akuuza kuti akundiuza kuti oro mamuna paribe oro siku rimozi mamuna amene anabwera kukufusira okay bambo wake wa mwana ari kuti ana onse muwiri okay bambo ananga awiri siri bambo mmozi ayi zokazo kandi kunena kuti femine yoyo napezeka kuti ndinabereka mwana ndikundana ndisisa kusukuru ndiri kusukura ndisisa kusukuru anakusirisa mu standard chani kapena form cha 7 ndisanga 7 chifukwa kuti ndilo chibe anari muzaka mungati mamuna iwe
nthawi nkuni ndi zaka 16 anakwatira ali ndi zaka 16 sindinakwatira nangu ndi simisa ndi pasukulu makulu ake so anandikana pepa ndikamba sokati kuyenda chonchi ndapisaso nomaso ndiwina ndimuyenda momo ndikusa ndikukwatira chani ndapusisikana ndipasaso mwana wina ndipo zimeneso zinangolimba mtima basi ndinangosakaliza ngo chinangokhala chonchi. Mwana wako achiwira ndi zaka zingati? Mwana wanga achiwira ali ndi chaka ndi miyezi 4. Oh pepa sana muyamwise na namuyamwisa kumeneko miyezi yochepa pepa sana kwanisira akakuyamwa. So panopa wanira kupangira mavuto akumamutandizira mwana ndi makolo ako zonsezi? So pano okay pasiku okay pakuta pamwezi amapanga ndalama zingati? Ineyo sindingakwanise kuwerenga ipazi makazi omwe lero kweza ku 10,000 mawo kweza ka 20 ndesingakwanise kuzungizira umwe chizimakhala mazingati koma chimene manguzo ndo ndamandazuka naye ndikwanise kupereka kunyumba kuinga mwana uja koma ndisamale mama amene ndikukhala basi mwengo siku menda choncho nanga parangibwana palibe oro saving iliyonse imene amasunga palibe ndalama iliyonse imene amasunga palibe zimene masunga ndalama yosipanda ndalama semakhala mikango kuva ngoti kwaje kumakhala ndiwezi njira zoti ndingawindira mazine ndinazo ndizumizire wana ndizipereke mana nini makhala basi ndingati sapeza business lero apanga business mungati basi ndoti ndimangopesesa lero apanga mungati lero ndingati ndijitulie ndisindapanga ku business neli yosiyana koma nthawi zina pasiku amapanga ma business yangati oro kugona ndi amuna angati pakakara kuti kuli business nthawi zina muna 4 5 amuna 5 pasiku usiku umozi. Okay, ini nkani wako andivesa chisoni paper ndiye kunkani ya matenda iniyo samawo papo kuti maybe kuti akoza kutenga matenda kapena rinawo kare matenda umaopa matenda koma aribe matenda amaziteteza anayamba izi sapo kuchipatara ndia. Okay, amaziteteza bwanje kumatenda cause kumasiku ano kunawo pyatu zishangu zikondo oh prep amamwa prepo mama prepo natoso mna kubuza nzo zishangu kumasa nthaza mwe kubuza nzo zishangu ifati sino wako ndawamili makubira mndo sinamuonewa kwene ndimangufuna business basi ndili ngotana ndibasindira basi makulu ndonda kumana ile ndili kana ngofika ndibona obana chidede nde muntu atakara kuti afuna akukwatire banja atu pamene pewe sakufuna atusanga kakwanisi sinanga azorwera ndarama dei sori kuzora ndama tumabanga feja mafuto. Okay, muntu atabwera kuti akukwatire akavomere nditolenga rori muntu obwera mota ndifanye nokuti nyene nakusisira nhaitaki kandi nafika munjilo mwe bobeza paka na mwana kuti bantu andija kani mizifura kuzuzikana imayanga panopa ineso ndiro ni makane minka misibi ngaka kuti mwe mayi nonda sabiyena ndi maganizero kuti mwana wa Joseph tajaga mwana wote wajaga ni mezi uja ajanya pepa no bizibino. Okay, ngokuya mutiro chizowa nimachita manthu ndiza kumasindizo mwini nakumana nazo mbuyo komeneyo chifukwa chani anditandiza 500 kwacha ine koma nditokozeti nditokoze kwambiri kuti ngati ndiri nacho chinthu chiya wandipempha ndimene ndili nacho ndimatenga ndikumpasa pane mazuri sinake ndizakhe ndizabhulika yawo ndizadzandithandiza ineyo ndikuti iweyo moyo wako ndi wachoncho basi ndimene uriri amatandiza anthu kwambiri. Okay, ineyo ndimafuna ndingokuza chonchi getu Gertrude kapena getu Mutarika getu okay Gertrude tasunga ni ndaramai ndikuziva muna ndipasa kumatasunga tagwira ni envelope ndikufuna kuti Mulungu ndikuoneseni chikondi cha Ambuye. Envelope itaigwirani mungate kuisegura envelope akudabwa Gertrude 500,000 kwacha
ndimafuna kuona kuti munthu amene angakhale ndi mtima wachikondi. Ndaona kuti akupanga izi chifukwa cha mavuto, koma mutima wachikondi ali nawo Gertrude. Ambuye chisomo chagwera pa iwe, Ambuye akudalitse. Upite ukathandizire mwana ku nyumba, uzithandizirenso wekha. Akupita kuti Gertrude? Akupita kuti? Pepa sarili. Pepa sarili. Asarili Pepa. Pepa sarili.